berasal sian huta Sintang. Di hamuna nuaeng amanta camat, suang songon i nang aparat Pemda setempat, jala nang amanta Koramil dohot polisi na membantu proses ni acara on. Terus terang, mauliate godang do dohonon nami tu ho laengku. Asi tanggal do beta camat. Baik, puji Tuhan. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna. Tarlumobi di hamuna nuaeng natuatuangku, na naung bolahan amak, suang songon i nang di huta ni Limbo Mulana on, Sianjur Mulamula, suang songon i nang Sagala Raja. Santabi ma nuaeng di hita pomparan ni daompung, Guru Tatea Bulan nuaeng saluhutna. Adong pangidoan ni hamu amang pargonsi. Tong do begeonmu annon. Jadi, tangihon hamu otik. Alana ndang jadi on, ndang pargonsi hamu anggo so adong aha on, ulaon on. Jadi, marsiarga hita. Jadi, terus terang, au terbiasa do songon i. Saling menghargai. Maksudhu nian, di hamuna, aha proses ni on? Namborungkon na ihot ni boru Sagala on, ibaen on do najolo acara hami di Taman Mini. Mambuka-buka, ndang pola godang hami pomparan ni Limbong dohot Sagala. Molo tung pe dibereng hamu, adong hamu na mambereng John KR Limbong, holan di aha i, di video i, alai boha, yakin au. Dibaen muse di Pulo Malau. Patoluhon di pomparan ni nuaeng di hita pomparan ni ompunta Guru Tatea Bulan. Di parik Sabungan on, di parik ni ompunta on, huta ni ompunta. Nangkiningan i nunga didokkon natuatuangku, amanta si Pede. Hita on, ndang na marsomba manang na tu dia, alai na membudayakan bahwa ompunta do, ompunta do Guru Tatea Bulan. Ompunta do nuaeng si Raja Uti, si Raja Biakbiak, Raja Hatorusan, Raja Gumelenggeleng, Saribu Raja, Limbong Mulana, Sagala Raja, suang songon i nang Silau Raja. Jala hipas hita sude, suang songon i nang pomparan ni nuaeng dahahang, sian pomparan ni Saribu Raja, suang songon i nang Silau Raja. Jadi aku sebutkon satu persatu, songon aparatku na Sipahutar manang na Tarihoran, dohot nuaeng Kabiahan dohot na lain, alai terakomodir ma i disi. Di hamuna angka natuatua nami, suang songon i nang di ho na uli lagu, namboru. Jadi adong predikatmu, songon na nidok natuatuangku nangkiningan i. Najolo taon 90 piga do hita na margondang amang na di Arsam, godang do na mambaen songon on. Alai nang hea dope na pasingothon di huta ni ompunta on, i ma parik Sabungan on. Jadi di ho pe nuaeng ba mauliate ma i pasahat roha nami, suang songon i nang angka donganku, sudara-sudaraku nuaeng, na ro sian Jakarta, na ro sian tano parserahan, aparatku wakil ketua nuaeng Sitanjung, Bapak di Simendi, suang songon i nang Sitarihoran, dohot nang Pasaribu, dohot Sipahutar, mansai bahat dope nuaeng hita on, ba mauliate ma di hamu. Suang songon i nang ibotongku nuaeng dohot namborungku, na ro sian Bandung, dohot na tiar suang songon i nang Ama Lindung Malau, dohot sudena nuaeng hita. Jadi alani pe dohonon nami tu hamuna nuaeng angka natuatua nami, tarlumobi nuaeng aparatku nuaeng bolahan amak dison, Ama Dapot. Sai anggiat ma ale aparat sioli, songon goarmi, sai mandapotdapot ma tu na uli, dohot angka tu na denggan, na naeng paroleonta tu joloan on. Manang anggiat ma nuaeng nang songon i nang sahala ni ompunta. Ompunta nuaeng Guru Tatea Bulan, nang di hita sude angka na martinodohon, sai marsipaleanan roha ma, sai ma naung sae na hurang, tapareak ma na umuli. Aha janji ni ompunta? Adong do janji ni ompunta na mandokkon, boanonku do hamu tu inganan na terdas, jala tu dolok na timbo. Anggiat ma songon na nidok ni ompunta, boanonna hita tu inganan na terdas, jala tu dolok na timbo, suang songon i nang pomparan ni ompunta Guru Tatea Bulan. Nang pe nuaeng hamuna boru, ndang holan tu anak on, alana adong do istilah ni ompunta, dompak marmeme anak jala dompak do marmeme boru. Paduahon, anggingku Selamat Limbong, ndang boi hadir di tingki on. Kebetulan asa adong di hita nuaeng ala pe baru pe ibana diangkat menjadi kepala dinas kebersihan. Jadi nidok, unang jolo ditinggalhon jolo parkarejoanna. Jadi di hita pe nuaeng unang pola lulu-lulu hamu, tung John KR Limbong pe nuaeng dohot angka donganku na ro sian Betawi, sian Batavia, dohot sian tano parserahan sian Jawa Barat nuaeng. Ba, imana do hami, hami do imana. Jadi hita nuaeng unang annon bah, laos ro nuaeng Selamat Limbong, laos ro si anu Daud. Jadi alani na baru pe imana diangkat, menjadi Kepala Dinas Kebersihan Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta. Jadi, sampe ma salamna dohot tabena tu hita sude, tarlumobi tu pola ni ompunta nuaeng na adong di bona ni pasogit, suang songon i nang Sagala Raja, nang di hita pe pomparan ni ompunta Guru Tabea Bulan. Jadi songon on ma dohonon nami tu hamu, nang di hamu pe nuaeng na tua-tua, amangku dohot amanta si PD nuaeng dohot saluhutna nuaeng na adong dison, na berikan na marpartisipasi, mauliate ma hupasahat roha nami. Sai anggiat ma sahala ni ompunta, ompunta Guru Tabea Bulan, na mangalean dohot na marpasupasu, tarlumobi tu Amanta Debata na lumobi ginjang. Mauliate ma di hita saluhutna, suang songon i nang di hamu amanta pargonsi. Mauliate ma, horas jala gabe.